merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dans oyunu çekiyorum. Bu arada burada bir tane daha kameram var. O da şu an video çekiyor. Evet, şu an dans oynayacağım. Ben şu rapçi kızıyım, balerin değilim. Çünkü balerinleri ne bileyim. Nerede sevmiyorum. Evet, şimdi bir tane daha kamera var. Sesini kısıyorum. Ben şu rapçi kızım. Şöyle. İkinci kameram da çıksın. Şöyle. Artık ikinci kameram görüyorum görmüyorum bilmiyorum. Bu arada şaka değil arkadaşlar, bu gerçekten. Bu şaka değil gerçekten. İki tane kamerayla çekiyorum. Evet, açılıyor. Kim ya? Aa, ben balerin miyim? Anam, ben nerede balerin oldum? Çevir. Ha, doğru. Bunları kırmayıp balerin olmuştum. Şu an balerin. Şampiyonluk balerinlerde olduğu için ben galiba şey yapmıştım dün. Bu arada şu an diğer kameramla akşam üstünü çekiyorum. Balerini çevirmiştim ve ben balerin kalmak istiyorum. Bu halini sevmedim. Değiştireceğim. Şu kızlar gibi bir şey yapmayı düşünüyorum işte. Umarım ikinci kamera... Ha, görüyor evet. Görüyor. Hello. Aslında pembe de güzel oldu. Şuna bakalım. Gemi. Beğenmedim. Tamam, böyle çık. Ayakkabılarını değiştirelim. Ona göre yeşil yapalım. Yok, yeşil çirkin. Pembe. Evet. Vay, bu ne? Vay. Evet, bunu çekeceksin. Hanımefendiler gibi gözükmek için. Bakın arkadaşlar. İkinci kameramda şu an şey çekiyorum. Neyse, sen demene başlayamayacağım şimdi. Ondan şöyle şunu çıkalım. Evet. Bu arada bu tarz video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıya yorum bırakın. Akşam üstündekiler sizde. Şimdi saça gidelim. Yok, egzersiz değil, saç. Sonra da makyaja gideriz. Saçın ilk önce kırıklarını kesiyoruz. Bu her zaman böyle oluyor zaten rapçilerde de. Ben saçının aynı renk kalmasını istiyorum. Şöyle bir tek şu kralçe şampuandan dökeceğim. Şöyle hadi hızlı olmak için böyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz. Bu üsttekiler çok geç çıkıyor. Diğer kamera kapandı. Görüyorsunuz değil mi? Hadi. Geç artık. Geçmiyor Allah'ım. Nereye çıktım bunun yüzünden? Hadi çık. Aslında bu balerine beyaz bir şey giydirebilirim ben. Güzel olur. Şöyle topu dökeceğim kızlarınki gibi. Ama sana ne demiştim ben önce? Evet, sana az önce beyaz şey de yakışır ha demiştim değil mi arkadaşlar? Aslında bakın da yakıştı. Bak şöyle. Hello diyor. Ha, güzel oldu bakın, ama turuncu bu. Ben tam onun tamam, bu olsun. Ayakkabılarında şöyle onlar gibi bir renk arıyorum da. Ha, buldum burada. Burada buldum.
maça giriyoruz. Hay senin reklamına da. Çık artık çık reklamlar. Orada arkadaşlar bardaktan ısınma. Sahne zamanı. Saç yapacağız. Saç yapacağız. Saç yapacağız. Daha saç yapmadık çünkü. Böyle. Bu daha hızlı şey oluyor. Hadi lütfen çabuk. Kırmasının hızlı olması için böyle yapıyorum ben. Bakıyorum. Saçları şimdi böyle kıvırcık yaptırıyor illa. Kıvırcık yaptırması olacak galiba. Şimdi şöyle döndüreceğim. Şu topuz yapacağım. Bakın harika oldu zaten. Şimdi saçımızı boyayalım. Ama saçın boyamasını istemiyorum. Ben böyle yapacağım. Evet ve şimdi gidebiliriz. Kızımız gerçekten çok güzel oldu. Paralar hiç şey yapmasını bekliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi artık sahneye hazırız. Artık sahneye hazırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu reklamlardan sinir oluyor ya. Çok sinir. Evet. Artık makyaj. Daha biz buna makyaj yapmadık. Yetiştiremeyeceğiz. İnanmıyorum. Çabuk. Yok mor. Mor süreceğim sana. Çabuk hızlı olacağım. İkinciyi yapacağım. Çabuk. Kirpikleri dokunmuyorum. İkinci ruj. Ne? Tamam. Okey. Tamam. Hadi hemen aldık da yapalım ikinci. İkinci aldık da yapalım. Çabuk. Tamam. Hadi dol be. Hadi dolarsın sen. Tamam. Okey. Çabuk hadi. Yarışmaya yetişmemiz lazım ya. Onlar kazanacak şimdi. Hadi tamam hadi. Hadi 2 saatte büyükleniyorsun zaten. Hadi tamam reklam git. Reklam git. Hadi siz artık şey yapın. Hadi artık. Tamam hiçbir şey yok tamam hadi. Hadi direkt yürü. Sahneye çıkacağız ve sahnemizi birazcık ayarlayacağız. Şu olsun. Bu reklamları beklemek zorundayım. Çünkü birinci kamerayı diyorum. Şuradaki tabletimdeki. Çünkü akşam üstümdekini demeyeyim. Çünkü arkadaşlar o şeyleri açmam için ne gerekiyorsa yapmamız lazım. Ona bu reklamları bekliyorsunuz. Beklemiyorsanız açılmıyor maalesef. Ne biçim oyun bu be? Evet bitti. Hiç acımıyor bana. Yanlarda var mı? Yanlarda
kadar çok. Son 2 tane kaldı. Son ikisinde düşünme yapacağım. Bence kazanan yine onlar olacak, şu rapçiler. Sonuncu hareketimiz de buydu. Tamam, bizimki hazır. Bu da böyle oluyor ama bu zaten işte rapçilerimiz bunlarmış. Bu arada şöyle yapmak demek iğrenç, berbat demek. Şimdi şu rapçilerinkine bakalım. Başkalarınkini gösterecek şimdi, bizimkini değil. Hayır hadi geç. Bence şeyler kazanacak. Biz kaybediyoruz. İşte arkadaşlar, ben bundan şey olmak istiyorum. Sürekli olacağım ben bu sefer. Son bir kere oynayıp kapatacağız. Hatta arkadaşlar, biz burada vedamız edelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.